Jadi nyoe alhamdulillah, jadi kamoe hana salah langkah keunoe meuteuka. Jadi bunoe phon kamoe dari Villa Buana keunoe meulangkah meunyak saweue syedara. Nyoe meunyak peukong syedara antara dua boh desa, lagée teupeugah bunoe dari Kuta Langsa sampoe u Villa Buana keunoe. Kamoe treun bunoe na di Villa Buana, juga Aceh Rayeuk. Alhamdulillah, ka lheueh sama-sama ka tadeungoe tanyoe, na kheueh na bungong nyan na di sinoe. Kemudian pertanyaan selanjut jih, teuntée meunyoe tapeuet bungong nyan hana jeuet meuranggaho tapeuet, kon teuntée na syarat-syarat jih nyang harôh kamoe peunuhi. Na syarat-syarat nyan nyang peureulée kamoe teupeue, pokok bungong nyan manyang that idéh di bak cabeueng ujong ataupun bungong nyan bak teungoh-teungoh cabeueng teuma. Untuk hal nyoe kamoe tanyong padum ateueh reunong jeuet kamoe cét bungong nyan. Nyan ilée.